en este video vamos a jugar Forsaken, o sea, abandonado, o sea, como le puedes llamar, Forsaken. Así que vamos a jugar solo con el público para ganar. No me tocó asesino, pero vamos a jugar sin Nina ni Nina Cat. Así que empecemos el juego. Ahora, yo literalmente intento. Dulce sueño. A la siguiente, a la próxima que pruebes. Rayos se me escapó. Yo lo vi. Está allá. Girando. Oh. No entiendo por qué gira. Muerto. Gracias. Literalmente son buenos. Como que... Ah, sí, cierto. Bueno, no puedo hacer eso. Porque son buenos. Pero si dice es... Me lo voy a popear, bro. Aquí está. Mira. Está ahí. Lograron sacarlo. Está ahí. Bueno, siguiente partida.
ganando energía. Bueno, ya ganamos. Y no hace frío. Ok, ya me falta para la skin. Me falta más. Energía. No, aquí va. Esto aquí, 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 aquí. Bro, ¿por qué me persiguen a mí? Yo no entiendo. Es lo raro, bro. Ah, ya veo. Bueno, primero vamos a papearnos turquesa. A ver cómo reacciona. Vamos a ver cómo reacciona. Bro, ¿estás seguro? Te vas a pasar un poco, pero... Así que... Bro, bueno, voy a papi. Espero. Bueno, última partida y terminamos esto. Oh... Tiene a... No entiendo por qué es eso. Dime. Dime más. Vámonos, chicos. Bueno, la regué. Ojalá si estuviera una animación para sujeto cero para que no sea el área, porque no, que no entiendo por qué va el área. No entiendo por qué va al otro lado, es lo raro. Bueno,
Uno... A ver si me toca el asesino. Bueno, me tocó sobreviviente, así que... Vamos a darle. Estuve más infección. Voy. Aguántale. Tremendo. Corre. Toma. Oh. Atrápame por de. Corre, vámonos. Te. Bro, tremendo le hice headshot. A ver. Yes. Papá, ganamos la victoria. Ganando la vida es imposible. Ganamos la victoria. Ahora, ¿qué onda esto? A ver, ganamos la victoria. Victoria, ganamos ya. No entiendo por qué. La guest update se acerca. Uy, no. Pobrecito guest, se lo vamos a papear. ¿Dónde está la guest? Corre.
Hemorragia, no, no me va a dar. Ok, ya. Ahora sí ya. Ok, ya se le quitó su hemorragia. O sea, no entiendo por qué usa su hemorragia. Ey, ey, ey. ¡Corra! Corre y escóndete. Pero corre. Está ahí. No. No, la regué, bro. Lo voy a regresar. ¡Toma! Lo regresé. ¡Aguántale! ¡Ah, aguántale! Sí, bro. Yes. Estamos en la siguiente ronda. Los muchachos. Ey, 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 ey. No, no. Mire, mire, mire. Me la devolvió. Corre, bro, corre. Corre, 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 corre. Estoy muerto, bro, me voy a...
Tengo 11 de vida. Si muero, estoy frito. Me lo voy a popear, bro. Ahora sí corre por tu vida. No entiendo por qué hago estos doblajes, bro. No entiendo por qué hago estas cosas. Es que yo hago así. ¡Ah! Como acabo de ver. Hackeris 6666. Corre por tu vida, chiqui. Oigan, ¿por qué hay una persona aquí? Así que sobrevivió poquito, bro. Y cosas. Quedamos tú y yo. El fantasma, bro. Lucha por mí ahora. Bueno, bueno, eso es todo. Así que nos vemos en el próximo video para la parte 2. Así que nos vemos, chao.